Nyob zoo peb txhua leej txhua tus uas peb tus Tswv Yexus tsaug thiab ua Vajtswv ntuj yog hauv tsaug. Lub sij hawm no kuv yuav coj peb los nyeem Vajtswv txoj lus me ntsis dua ntxiv kom peb txhua tus, puas hais tias twb txog lub sij hawm ze lawm. Yog li ntawd kuv yuav coj peb nyeem me ntsis Vajtswv txoj lus ua ntej tso, kuv mam nrog peb tham me ntsis txog ntxiv. Txhua haiv neeg cia li txav los kom ze, sib sau los ua ke thiab tig pob ntseg mloog. Tag nrho lub qab ntuj no txhua tus uas nyob hauv ntiaj teb cia li txav los ntawm no. Cia li tig pob ntseg mloog vim Yehauvas chim txhua haiv neeg thiab lawv cov yeeb ncuab, nws thiaj npaj yuav txiav txim hnyav rau lawv thiab yuav muab lawv tsoo, muab lawv cab mus rau luag tua kom tuag tas huv si, thiab tsis muaj neeg muab lawv faus, tiam sis yuav muab lawv tsoo tso tsw lwj ntsiag rau qhov chaw ntawd. Thiab cov ntshav yuav ntws liab ploog saum tej roob, lub hnub thiab lub hli yuav poob tag los, lub hnub thiab lub hli thiab tej hnub qub yuav poob tas los rau hauv lub ntiaj teb. Lub ntuj yuav ploj mus ib yam li thooj ntawv uas luag twb muab kaw cia lawm, thiab tej hnub qub yuav poob ib yam li tej nplooj tsiv hmab lossis tej nplooj tsiv ncuav pias, vim Yehauvas twb npaj tseg lawm. Tus uas tsis npaj siab thiab nws tsis tu nws tus kheej kom zoo tos Yesuas Yehauvas hnub ntawd twb los yuav txog lawm. Hnub ntawd twb los ze heev lawm. Hnub ntawd yog hnub uas peb tus Tswv Yesuas yuav los ua vaj ntxwv. Hnub ntawd peb tus Tswv Yesuas yuav los ua vaj ntxwv kav hauv lub ntiaj teb. Vim yog lub ntiaj teb no twb raug yuav muab tseev ua peb tus Tswv Yesuas Mexiyas li lub teb chaws. Yog li ntawd Vajtswv thiaj hais tias, Vajtswv hais tias, tej teb chaws uas nyob deb, nej cia li mloog kuv hais, thiab nyob twj ywm, nej cia li npaj mus hais plaub hauv tsev tu plaub. Nej npaj muaj sij hawm hais txog nej zaj cia peb ua ke mus txiav txim saib leej twg yog tus muaj cai, leej twg yog tus muaj kov yeej thiab tus uas muaj yeej. Yog li ntawd, Yehauvas yuav cia txhua haiv neeg tuaj ua ke thiab hais plaub seb leej twg thiaj yog tus muaj cai. Yehauvas yuav ua li ntawd rau sawv daws kom sawv daws pom thiab paub hais tias leej twg yog tus kws tsim ib puas tsav yam kws nyob hauv lub ntiaj teb, thiab leej twg yog tus kws nyob thaum kawg thiab yog tus kws tsim nyog yuav nyob mus ib txhis. Leej twg yog tus kws tsim ib puas tsav yam thiab tsim neeg thiab pub neeg muaj txoj sia? Leej twg yog tus ua kom lub ntiaj teb no muaj ntuj tshav ntuj nag? Mas Yehauvas yuav hu tib neeg tuaj hais plaub saib leej twg yog tus ua tej ntawd, thiab yog tus kws muaj hwj chim thiab txwj kav puag thaum ub los lawm. Mas Yehauvas yuav muab lub ntiaj teb no cob rau peb tus Tswv Yesuas, nws yuav los ua tus vaj ntxwv kav lub ntiaj teb no, vim twb npaj tseg lawm. Mas yog li ntawd, txhua tus uas tsis kam txais yuav tus Tswv Yesuas thiab tsis lees paub Yehauvas, mas txhua tus yuav raug kev txom nyem. Yog li ntawd, lub ntiaj teb no yuav hloov thiab yuav raug kev txom nyem heev. Mas txhua tus yuav tsum los ntseeg peb tus Tswv Yexus thiab tso tej kev txhaum tseg. Vim Yehauvas yuav ua li ntawd rau cov kws ua nom thiab yuav ua rau cov kws ua pej xeem, mas lub ntiaj teb no yuav raug kev txom nyem heev, vim Yehauvas twb tau hais lus cia lawm. Vaj Loog Kub qub thiab Vaj Loog Kub tshiab yuav muab xuaj kaum ua tib teg muab ua kom tiav tag nrho li ntawd, mas lub ntiaj teb no yuav raug kev puam tsuaj, vim yog Yehauvas twb tau hais lus tseg li ntawd lawm. Yog li ntawd kuv ua peb sawv daws tsaug, kuv coj peb los kawm txog li no xwb, lwm lub sij hawm kuv coj peb los kawm ntxiv.